Putri duyung, guys. Lagi. Kita menyelam. Nah, itu dia rokok kelas atas. Guys, kita mau menyelam.